السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Sirajuddin Zain, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ali Rifki, ajunan sè molja Kiai Haji Bahrul Widad, ajunan sè molja Kiai Haji Lutfi Bahri, Kiai Haji Romli, Kiai Abdul Khaliq, kong-langkong ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, majelis keluarga Pondhuk Pesantren Nurul Jadid, salèrana sè molja Kiai Ahmad Fauzan Khairuddin, sareng Kiai Muhammad Hanif Khairuddin, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara Haul Muassis Pondhuk Pesantren Nurul Jadid, èngghi ka'dinto Hadratal Fadil Almarhum Almaghfuri lahu Kiai Haji Warid Khairuddin, sè malar moghâ beliau èpatèngghiyâ pangkaddhâ di sisi Allah. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan malar moghâ ngaollèya barokana. Sè molja Ketua PAC Fatayat beserta Ketua Fatayat ranting, Ketua Ranting Fatayat sekecamatan, sè molja ajunan sadhâjâ sè hadir, wali santrè, wali murid, alumni, simpatisan rahimakumullah. To the point. Siap. Mulai bâkeren ghuru sakonè' ngoca' to the point. Padahal padâ ta' tao kèya apa ma'nana. Kalabân singkat, karena bâkto ampon pokol 3. Kaulâ pernah mangghi sèttong ibarat. Bahasana luar biasa. Kèto nèng kètab tasawuf. Kalimat akadhi ka'dinto. "Idza istaqarrat safinatul murid fi qalbi syaikhihi, wastawat ala judil ma'rifah, sarat bismillahi majreha wa mursaha, wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat." Kalimat akadhi ka'dinto. Bilâ la sampana morèd ka'dinto para rabu, la tettep bâdâ nèng è atèna ghuruna. Artèna ponapa? Posisina morèd ka'dinto ampon la nyelkèt, nalkèt nèng è atèna ghuruna. Wastawat ala judil ma'rifah. Kemudian dia bersandar di Bukit Judi, abâ'na ka'dinto ampon ma'rifah. Kennal ka Allah. Yap-siyap ka'dinto. Sarat bismillahi majreha wa mursaha. Lekkat mangkat ka kamma. Wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat. Dia tidak akan pernah merasakan apa yang disebut dengan fitnah-fitnah kehidupan, dan dia tidak akan pernah merasakan apa yang disebut dengan fitnah-fitnah syahwat. Kenapa? Karena dia sudah punya bekal. Napa bekalla? Èngghi ka'dinto nyamana ampon nancep bâdâ è atèna ghuruna. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan sapanèka. Kèng amin malolo, ta' bisa. Èngghi, amin malolo ta' bisa. Apa napa ma' amin malolo ta' bisa? Harus ada usaha. Dhâddhi dhâri morèd ka'dinto kodhu bâdâ usaha. Kaangghuy nancep nèng è atèna ghuru. Carana bâdâ duwâ', ta' osa jhâu. Ra'su malil muridi al-mahabbah wat taslim. Bhândhâna morèd ka'dinto para rabu ka ghuru, èngghi ka'dinto kodhu bâdâ cinta bân pasra ka ghuru. Pasèra sè adhâbu? Wali besar asmana Ibrahim Ad-Dasuki. Allahumma shalli ala Muhammad. Cinta, pasra ka ghuru. Nèka berrâ' nèka. Sampè' mangkèn kaulâ cora' ta' patèya sukses. Kaulâ andi' pottrana ghuru. Ya, berarti ghuruna kaulâ berarti. Pottrana ghuru. Ka'dinto ghi' ennom. Lambâ' saporana ghi' MI pernah ngajhi ka dhân kaulâ. Tapè ghi' ghuru kaulâ. Jhâ' pottrana ghuru kaulâ. Ghi' MI lora panèka pernah ngajhi ka kaulâ. Tapè ghi' ghuru kaulâ, jhâ' rèng pottrana ghuru kaulâ. Ghi' mangkèn usaha nyom tanang kaulâ. Ghi' lambâ' makè morèdna ghâllu. Adhâbu sanèka. Taat ka ghuru nèka tidak mudah. Karena nya'-bânnya'an mangkèn ka'dinto taat, ca'èpon beliau, persis sareng dhâbuna kèyaè ghâllu. Taat ka'dinto bilâ la cocok ka èbher. Bilâ la ta' cocok ka èbher, èlang taat. Pas adhâbu sanèka, ghuru, sè cè' bânnya'an mangkèn. Ghuru, ghuru. Politik, politik. Bâdâ tadâ'? Sakalangkong. Berarti padâ-padâ ta' kabupaten ka'emma ghi' lènga' nèka. Dhâddhi para rabu, ghuru-ghuru, dhunnya-dhunnya, dhâghâng-dhâghâng, kan sanèka kan? Ghi. Sè palèng berrâ' nèka para rabu, abâ' ka'dinto sè tondu'a ka rèng seppo, tondu'a ka ghuru, bilâ ta' cocok ka èbher. Puh, berrâ'. Otabâ parappa'na cè' lessona, ro. Lesso talèbât. Jedhât, jedhât, jedhât. Tapè bilâ abâ' ka'dinto para rabu, ka'dinto ngabbhiyâghin, bismillah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto atoro' ka dhâbuna ghuru, è bâktona ka'dinto. Ka'dinto bhâkal bâdâ'â jhâlân-jhâlân keluar sè sangat luar biasa. Dan kaulâ ghi' buru, kaulâ ghu' ngèssè pangajiân nyamana Ikatan Santri Kebun Baru, Yasba nyamana. Kaulâ mator, mator ka alumni-alumni nèng è Palengnga'an. Mator kaulâ sapanèka, bahwa abâ' ka'dinto para rabu, mangkèn nèka èkoca' alumni ta' rèngèng polana la ta' mondhuk. Mènabi èstona kita itu berada di hadapan guru adalah tetap santri, bânnè alumni. Dhâddhi, mon bilân ka'dinto è bâktona ghi' abâ' dhâddhi santrè èpakon bân kèyaè langsung èngghi, mangkèn makè la dhâddhi alumni abâ' hakèkatta santrè, bilâ la èpakon kèyaè èngghi. Dina makè ta' cocok kèya. Dhâng sanèka dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân panèka bilâ èpakon rèng seppo, èpakon ghuru, pas ngoca', "Apa ko' ghi' èangghep na'-kana', yâ? Apa ko' ghi' èangghep ghi' abâ' rè ghi' mondhuk, yâ? Jhâ' ma' ta' karè sè kon-makon." Empon, ghân ghânèka pon la ta' kèra andi' setrum makè èlmona. Yâ, parcajâ ta' parcajâ, ta' masalah. Dâmma' wet-rowet. Sè bâjâ rèng ghulâ soro madâpa', èngghi la madâpa'. Èngghi nèka pon bâdâna pon. Mangkana para rabu, bilâ la èpakon, pas bâdâ pakon khusus, secara khusus dâri ghuru. Apapun abâ' nèka kegiatan, ambu ghâllu. Ghulâ bilâ la èpakon Kè Zuhri, Kè Haji Zuhri Zaini, Nurul Jadid. Dhâbuna beliau, bahasan jhâ' rèng cè' sabbhâr beliau. Kabâlâ'aghi ka Muslim minta tolong. Ya kan berarti parènta mon minta tolong. Panèka bânnè minta tolong, ghulâ nèka santrèna. Èngghi langsung. Sè pakon ka'issa, bisa sampèyan? Bisa, bisa. Bisa. Kan sè jelas bâdâ onjhângan ghulâ pon bân arè. Jhâ' ghulâ konjhângan sampè' 2032. Èngghi, kan? Bi-nabi bulan-bulan tertentu sè anu 2032. Bâdâ rè-karèna, èngghi dhâng-kadhâng bilâ èrampèttaghi, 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 bâdâ. Kè mon asli sè bâdâ 2032. Èngghi, taonèng bâ' odi'â. Coma, ghellâ' non, bilâ la èpakon bân ghuru. Bisa, kok. Bisa. Ondhângnga orèng. Wah, burung kan. Mènta sapora. Ampon apa? Karena abâ' panèka sè andi' èlmo, bisa abhânta enga' panèka, bângal è adâ'na orèng, pas bisa col-ngocol hadis-hadisna sè sonni, barokana ghuru ta' bisa bân ta' bânnè ollè barokana ghuru. Lah nèka tamen mangkèn. Nèka mangkèn la bânnya' ta' patè bâdâ mangkèn nganè kènè. Bhender, ghi? Pas bâdâ orèng ngoca', "Loh, apa kita ndak boleh berbeda dengan guru?" Kaulâ mator para rabu, monggo ya atorè berbeda sampèyan, tapè akhlak kaangghuy. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng, bâh, ngoca', "Kala makè tang ghuru satèya ko'." Ongghu bâdâ sè ngoca' dâ' iyâ, "Ambuwi, ambuwi, ambuwi." Lu, ambuwi, ambuwi. Jhâ' ros-terrossaghi, ambuwi. Jhâ' kènèng porop ghun kepentingan sesaat, roh. Masa ta' ngartè la jhâ' padâ la seppo. Tèngghi kèna. Tèngghi la nèka pon bâdâna pon. Kèng akhlakka angghuy. Mon èangghuy kaulâ bân sampèyan, bâh, ngoca', kadhi ponapa pendapat Imam Syafi'i sè ta' samè sareng ghuruna Imam Malik? Imam Malik sè ta' samè, ompama, terros Imam Abu, pasèra, Imam Ahmad ibni Hambal sè ta' samè sareng ghuruna, èngghi ka'dinto ta' samè sareng Imam Syafi'i, kadhi ponapa? Akhlakka luar biasa. Sangat menghargai ghuruna. Luar biasa. Jadi tetap dia berguru itu. Perasaan guru tetap, walaupun beliau kan itu berbeda pendapat. Tapi akhlak, guru. Oleh-oleh santri, guru. Guru nèka tembok guru. Oleh-oleh santri, guru bânnè pentol. Bânnè sempol. Oleh-oleh santri ada tiga, bakso, sempol, dan pentol. Bânnè. Bânnè, guru. Oleh-oleh santri, satu, berilmu. Dua, beribadah. Tiga, berakhlak. Guru, oleh-olehna. Dhâddhi mon santrè ta' ollè tello' ghânèka pèra' ghun ollè pentol, ollè sempol, ollè rajâ bhâdhân. Ollè rajâ bhâdhân. Bhâsana ngoca', "Ollè apa dâri pondhuk, bân?" "Berat badan." Ayo, guru. Dhâddhi kaulâ matoro'a ka trè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, taati peraturan pondhuk, paè' kè, biyasa. Ju-kajuwân, guru, sè terro mapana para rabu, usaha bentuk. Bâkto èbentuk, guru, ètalè'èn. Ètalè'èn bânnè dâri tampar, dâri kabâ'. Nyo'-nyo', guru. Nyo'-nyo', guru, ètalè'è dâri kabâ'. Napa kaju sè ètalè'èn èngghi? Bonsai rowa. Ètalè'èn, ètalè'èn, ètalè'èn. Dhi-budhina sajân rajâ, sajân rajâ. Pas èkala' talèna èbukka', pas berbentuk sesuai kasokanna. Itu namanya pembentukan karakter. Akhlak nèka para rabu, mon ta' èberri' penerapan disiplin, tidak bisa. Wah, ngoca' sabbhâr. Bim sala bim, sabbhâr. Dut, è dimma nemmo? Pa'-bapa' bân bu'-ibu' seppo-seppo mangkèn sè ta' toman atokaran, anapa ma' sabbhâr? Ghellâ' non, bânnè ta' tao atokar, ghuru la lesso. Èngghi, Bu? Rowa. Tarèng rammè. Lesso. Sè atokar malolo ghuru la lesso. Ghuru latihan. Tadâ' orèng nèka ta' lèbât latihan. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan èberri' musibah. Musibah ghuru latihan nyamana. Kan ombak yang besar itu akan melahirkan nahkoda yang hebat. Anapa dokter è Sorbhâjâ ghuru ma' pas ter-pènter, betul ya? Anapa dokter Sorbhâjâ ghuru ma' pas hebat-hebat, napa? Jhâ' sè kèrèm ka Sorbhâjâ ra sara. Mon ta' sara ta' kèrè-kèrèm ka Sorbhâjâ. Dâri Sumenep bâdâ panyakèt ta' bisa ètangani, kèrèm ka Sorbhâjâ. Wow, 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 wow. Ghuru la para' tadâ', ghuru. Bilâ la monyè, wow, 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 ghuru la para' tadâ', ghuru. Ambulan. Ambulan. Loh, tim dokter sè bâdâ neng Dokter Sutomo, neng ka'emma ka'dissa'. Itu orang hebat. Bhender polana ngadhebbhi sè ra-sara, ghuru. Anapa lambâ' kan tokang pècet, tokang pècet tabu', tabu' orèng lahèr, ghuru. Ma' ter-pènter. Jhâ' dâ' bidan lambâ'. Adâ' dâ' bidan lambâ'. Dhâddhi ghânèka nè, nyongsang bisa ètanganè. Tontonan bisa ètanganè. Mon mangkèn sara sakonè' operasi. Sara sakonè' operasi. Anu, ghuru, lekkas, ghuru. Anu sakonè' operasi. Wah, bâdâ polè sè lucu mangkèn. Èoperasi bânnè kèng karena sulit untuk melahirkan. Èoperasi kèng nyarè tangghâl bhâghus. Tanggal cantik, bulan 5, tanggal 5, bulan 5, 2025. Siah. Bâjâna lahèr ghi' korang samènggu, ghuru, wah. Èpadhârâs kadhâng. Anapa? Cari tanggal cantik. Wah, kon lap-helap rèng mangkèn. Bâdâ hebat rèng mangkèn panèka. Dhâddhi, anapa ma' ter-pènter sè Sorbhâjâ, ghuru? Karena mereka yang dihadapi yang besar-besar. Penyakit jâ-rajâ. Loh, kaulâ bân panjhennengngan, bilâ la segghut ècapo' musibah, terbentuk dengan sendirinya. Mangkana Nabi Muhammad, ghellâ' non, tek ola dhinèng è sejarah. Tarèng ta' ambu sè ècapo' musibah. È Mekkah sapanèka 13 taon, è Madinah èngghi sapanèka 13 taon. Ana' 10 taon. Apa napa ma' sè ka'dinto? Karena Nabi Muhammad itu adalah pemimpin dunia yang tidak tergantikan sampai kiamat. Sehingga para rabu, kaulâ bân sampèyan ketika punya masalah, ghun karè mokka', Nabi dalam posisi apa pada waktu itu yang kita punya musibah sè persis bân ghânèka? Iyâ, ya, Nabi Muhammad pernah ngarèya. Kèyaè ompama, saporana kèyaè, ta' langkong kènto. Ta' langkong saporana. Ta' langkong, saporana ghi. Èfitna sapanèka, sapanèka, sapanèka. Kèyaè ro lebur ka rèng binè'. Iyâ, ro. Kan bânnya' mangkèn fitna nganèka. Nah, ro. Lu èdingngaghi. Nyaè rowa, arowa kana, saporana nèka. Nyaè ro kana dhândhân madhâdhâ, aro bur-leburan bân anu, sanèka. Nèka para rabu bâdâ contona lambâ'. Hadisul ifki. Sayyidatina Aisyah yang dituduh begitu itu. Bâdâ conto sampè' Nabi Muhammad ècapo' musibah nga' ghânèka. Ghâbây napa? Ghâbây conto ka kaulâ bân sampèyan. Apa berrâ' dhâddhi Nabi Muhammad nèka, Ka'? Torè. Na'-kana' yatim, ghuru, mangkèn, ghuru, para rabu, sè bâdâ tim yatim, yatim kèng can rèng Madhurâ tim yatim, ghuru. Bâgiyân yatim, yatim, ghuru. Ghuru, para rabu sadhâjâ, mèlè ta' ancor atèna. Sè ghâbây conto langsung Nabi Muhammad, lahèr langsung èpayatim. Langsung yatim, Pak. Dhâddhi tim yatim mangkèn, ghuru, merasa terhormat. Arapa? Tang Nabi yatim. Mara. Nabi Muhammad sampè' mèlè dhâddhi rèng ta' andi', Ka'. Èpatabâr dhâddhi rèng soghi, Nabi Muhammad mèlè dhâddhi rèng ta' andi'. Anapa? Karena rata-rata ommaddhâ Nabi Muhammad nèka ghu-lagghu èngghi ta' andi' la, Ka'. Bânnya'an sè ta' andi' katèmbhâng sè soghi. Mon pas Nabi Muhammad kènto mèlè dhâddhi rèng soghi, sèra pas pandhumma. Sampè' sebegitunya Nabi Muhammad. Mangkana, kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, mon Nabi Muhammad ka'dinto para rabu segghut ècapo' musibah, masa abâ'na pas ta' andhâp ka musibah? Ta' kèng sara ghâllu apa? Rèken tènggiyân bân Nabi Muhammad sanèka. Kan sampè' bâdâ dhâbu ka'dinto, ghellâ' non. Nèka, pèrengngaghi. Jhâ' sakènga bânnè kèng karna tello' parkara, cèthagghâ orèng nèka ta' kèra nondhu', adhângnga malolo. Makè anu ghuru sanèka, Ka'. Saporana. Sanèka. Makè ajhâlân ka roma nèka. Aroko' roma nèka. Aroko' ka roma sanèka. Ajhâlân ka roma sanèka. Angghâ', ro. Angghâ'. Èngghi. Maroha, ro, maroha. Maroha, ro. "ولا تمش في الأرض مرحا," ro. Sombong. Ghâwât, ro. Ghâwât ca'na rèng roma. Ghâwât rè sara'an bân ghâwât, Ka'. Ghâwât ca'na rèng roma. Dhâddhi mon ghâwât to kan sabiyasa. Mon bâdâ rèng cè' sombong, ghuru, ca'na rèng roma, "Huh, ma' cè' ghâwât, è." Ghuru, sara'an bân ghâwât, ghâwât, ghuru. Ghuru ma' cè' ghâwât, è, ghuru. Sara'an bân ghâwât, kassa'. Ghuru, wah, sanèka nè. Gara-gara tello' nondhu', Pak. Napa? Sèttong. Bâlânjhâ ta' pas terros. Dhâddhi mon bâdâ orèng soghi, ta' saterrossa soghi. La bâsaghi. Mayu makè taro'na sapè limusin. Iyâ. Dhisa ponapa kènto, Kèyaè? Lembung Tèmor. Lembung Tèmor nèka lambâ' sè palèng soghi, la ta' soghi mangkèn. Lembung Tèmor ghuru lambâ' rèng kanto sè cè' ta' andi' mbah-mbahna ghuru mangkèn soghi. Rowa la nyaot. Anapa orèng rabu ma' dhunnya nè èpapadâ bân aèng bân Allah? "واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء." Anapa nèka? Dhunnya ghuru, odi' dhunnya ghânèka, dhunnya nè ma' èpapadâ bân aèng. Sèttong لا يستقر في موضع, ta' toman neng-neng sèttong kennengngan. Abâ-obâ dhunnya nèka. Sala ta' toman neng-neng sèttong kennengngan, abâ-obâ. Nèka, aèng nèka. Nèka ènom, bersè nèka. Nèka ngallè kennengngan dhâggi' konèng nèka. Konèng nèka. Ngallè kennengngan konèng dhâggi'. Bâsaghi. È jeddhing marèn buwâng bi' kaulâ. Tarèng konèng nèka. Nèka bâuna ta' lasèng, kan? Sala ngallè, lasèng, bhâi. Dhunnya nga' nèka kèya. Lè-ngallè, lè-ngallè, lè-ngallè. Sampèyan mangkèn nèka, Pak-bapak, Bu, Ibu, sè samangkèn ghi' ta' soghi, tèngghâl pon, natè ghiliran torè. Apa èngghi natè ghiliran? Ta' èngghi kèya. Terutama kèyaè, terro soghi. Ghâbây parjuwangan. Wah, ghâbây parjuwangan. Anapa kaulâ ma' mator sapanèka? Cè' bâdâ iyuran èpatèngghi. Gridhu. Ma' dhâddhi sampè' matèngghi iyuran. Jhâ' aberri' undangan wali murid lè curigaè. Pas ngoca' ghuru sapanèka. Sombhângan pagghun, Rè. Sombhângan pagghun, Rè. Padahal kita ètemmo èssèna rapat, ro. Sombhângan pagghun, Rè. Bhender, bhender. Allah. Owa' palakona budi, wa'. Sombhângan pagghun. Sallè ongghâ 50.000, pas ngoca', "La ongghâ polè." Bhender, bhender, bhender. Kalangkong. Oh. La ongghâ polè, kok. Èngghi. Dhâddhi mon kèyaè nèduwâghi soghi, kan pas nang-tennang. Kena korokoan mon kèyaè. Bangun. Amin, amin, kèyaè, amin, kèyaè. Bangun, bangun. Korang saponapa kellas santrè mangkèn? Pa' kellas, berri' lèma'. Ola-ola, ya. Koro-koro. Apa dâ' santrè? Apa, Cong? Ma' ta' pernah, Cong. Anu, eppa' la ta' ngèrèm. Ta' andi' pèssè sakalè, Pak. Bhunten. Berapa bulan sè ta' èkèrèm? 2 bulan. Berapa per bulan? Èkèrèm berapa? 250. Ya. Tor soghi ajunan, ya. Tor soghi ajunan. Onang, tenang. Adâ' wali murid, adâ', Pak. Padâ bânnè bungkem rèya, ta' bisa ghighir, ya. Ya, madrasah la dâri kèyaè. Adâ', ghighir dâ' rumah. Iki paghi' nyarèyaghi, jârèya pagghun nyarèyaghi sala, lo jhâ' la orèng. Bhender. Dâri ghânèka pon la ta' nemmo pon sè ghighir. Nyarèyaghi sala pagghun. Ya, mon kèng nyarè salana orèng, la ta' osa alonca', kan. Ta' osa aghuli. Ghenneng-neng bilâ temmo salana. Bhender. Sip. Lembul ghuru kembyan. Makè sala ngakowan, kok. Dhâddhi, Jhâ' pon Syekh Ibrahim Ad-Dasuqi, abâ' ka'dinto mon terro cekka' atè dâ' ka ghuru, kodhu bâdâ mahabbah, sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto abâ' bâdâ mahabbah, sè nomer duwâ' bâdâ taslim. Ra'su malil murid al-mahabbah wat taslim. Pasra. Lah, torè aghulâ bahas mangkèn. Sala sèttong kaangghuy matombu mahabbah ka ghuru, mabâdâ haul kadhi mangkèn panèka. Hadir ajunan. Mabâdâ haul. Untuk ponapa? Untuk mengikat sambungan rohani bân ghuru. Mon parlo, jhâ' cokop mangkèn. Èpo'-compo'. Dinah makè 1.000 rupiah, sampèyan, bân arè. 2.000 padâ, 5.000 padâ, bân arè. Niat ngaholna bângaseppo bân ru-ghuru. Niat ngaholna bângaseppo bân ru-ghuru. Bhunten, Ka'. Ongghu ghântèna rajâ. Rajâ, rajâ. Bân arè. Ghulâ alako mangkèn nga' ghânèka. Ollè taonan pon. Ghu-lagghu ngaholè, rè-sorè ngaholè. Èngghi. Niattèpon apa? Niat haulna ghuru. Èsebbhut bân ghulâ nyaman tong-sèttong. Masyayikh Nurul Jadid, bân ru-ghuru Masyayikh Nurul Jadid. Sèra'an aghuru ka ka'emman. Bi' ghulâ soro sebbhut, pas niat dhâ'ârâ santrè bi' ghulâ niat ngaholè panèka. Bân arè. Rajâ. Ghântèna rajâ. Ta' èotang bân Allah, bhunten. Èngghi. Coba sampèyan 1.000, 2.000. Ghulâ ta' andi', Kè. Tèghâl ghulâ makè 1.000, Kè. Ta' masalah. 1.000 ghânèka bi' ghânjhârânna bisa rajâ'ân bân 10 juta, Ka'. Ongghuwân. Ikuti cerita berikut ini. Bâdâ hadis sahih. Tèghâl neng Google ghânèka bâdâ. Èberri'na kata pengantar bi' ghulâ. Èberri'na kata kunci. Sabaqah dirhamun. Ta' neng apèsowan Google ghânèka. Langsung tet, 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 tet. Sabaqah dirhamun. Wah, lah, catet. Congo', congo', congo'. Tèghâl, tèghâl, tèghâl. Kèng dhâggi' mon kalimatta ta' padâ, ghulâ ngala' matan hadis sè laèn, tapè isinya sama. Sè ngajhâk ana' pora kèng ta' apal, kok abit sè ngapallaghi rèla. Sabaqah dirhamun, mi'ata alfi dirhamin. Bâdâ orèng asadhâka sadirham. Tapè makala ghânjhârânna ka orèng sè asadhâka 100.000 dirham. Qalu, pas mator para sahabat, "Kaifa dzaka ya Rasulullah?" Kadhi ponapa ka'dinto? Ma' pas bisa jhâ' neng sadirham, bisa makala ka 100.000 dirham. Kemudian Rasulullah menjawab, "Rajulun lahu malun katsir." Bâdâ rèng lakè' dhunnyana cè' bânnya'an. Angghep Cihèr. Otabâ mon è kanto Cè' sapa, Kè? Cè' Mukmin. Sumenep, rè. Padâ sultan, rè. Cè' Mukmin. Oh, ma' ghellâ', Bang. Terro ya ngajhi Mukmin. Nemmen bhâko mo ya, na', lè abâto dârâ. Dhâddhi, lahu malun katsir. Andi' dhunnya, cè' bânnya'an, angghep Cè' Mukmin. Pèssèna, wuh, kajâ' miliar, miliar, miliar. Tao neng jâ' bârâmpa? Enten ghulâ ta' terro tao, lè ta' ngen-pelengngen. Napa can Cè' Mukmin? Wis, fa akhadha min ardihi mi'ata alfi dirhamin fatasaddaqa biha. Pangala' pèssè 100.000 dirham. Sret. Pas èbâghi, èkasadhâka ka masjid di dâjâna. Otabâ masjid di bârâ'na. Pasadhâka. Des. Tapè bâdâ, wa rajulun, bâdâ rèng lakè', rèng Lembung Tèmor. Laisa lahu illa dirhaman. Ta' andi' pèssè kecuali neng 2 dirham. Mon ghânèka mon dirham mangkèn, 4.000, berarti 8.000. Angghep 10.000. Angghep andi' pèssè neng 20.000. Wis, entar ka pangajiân, sambutan kèyaè. Pengumuman, dhâbuna kèyaè. Dâ' sadhâjâ wali santrè otabâ alumni nyo'ona saèhlassèpon nyombhâng ka masjid nèka di bârâ'na. Saèhlassa, makè 10.000, ya, Pak. Wah, padâ bânnè tampor kèlap, ya. Adhu. Sala teppa' neng è adâ' kok, ya. Arè kèyaè sè adhâbu. Tapè tang pèssè kèrè 20.000. Katon dâ' iyâ bi' engko' èporop èbuwân ghellâ'. Arè dâ' remma rèya. Jhâ' ya' pèssèna 10.000, 10.000. Tapè rè mon èbâghi 10, pas kèrè 10 rè. Arè ghighiri tang binè dhâggi' rè. Pokon, anu, bagai makan buah simalakama, ro. Tapè jhâ' lè-lèrèk malolo sareng kèyaè. Lèrèk malolo. Aduh, ma' ta' nyaman. Patanang pamaso' ka kapèngnga. Ya, dengan terpaksa. Bismillahirrahmanirrahim. Pas èbâghi, èpamaso' ka dus. Kèng ngètèk sè molèya. Tako' èpanglo bân sè akodhungan. Aduh, ngètèk, ngètèk. Loh, sè ka'dinto ca'èpon, "Laisa lahu illa dirhamani," ta' andi' pèssè kecuali 2 dirham. "Fa akhadha ahadahuma," pas èkala' sala sèttong sè duwâ' nè, bâghi sèttong. "Fatasaddaqa bihi," pas èkasadhâka. Ghânèka sè 10.000 ghânèka, rajâ'ân bân sè nèng sè mukmin sè 10 juta rowa. Tapè ghânèka hadis èkaandi' orèng sè ta' andi', la. Bânnè orèng sè ghi-soghi. Mon sè ghi-soghi jhâ' ngangghuy hadis rèya, jhân cerrè' sampèyan, jhân. Allah. Wis, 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 ghi. Pon, paham, pon? Dhâddhi, sekali lagi, panjhennengngan ikat atè panèka sareng ghuru ngaholèn. Wa taslim, pasra. Wali mangkèn nèka mon santrèna la pasra, wali murid kodhu pajhât pasrana. Mangkèn panèka bânnya' mondhuk pottra, ternyata wali santri nèka ento ta' patè pasra tan ka kèyaè, ro. Ta' patè pasra tan. Ta' ollè molè apa molè? Ta' langkong, Kèyaè. Kèyaè polana sapopona kabin, satanèyan nèka, Kèyaè, satanèyan. Bilâ parkawinna? Arè Minggu, Kèyaè. Mangkèn arè napa? Ghi' Jum'at, Kèyaè. Tèghâl, pon. Dhâggi' konè'èn malem Minggu. Duh, ta' langkong, Kèyaè. Nyambelli sapè lagghu, Kèyaè. Banget, adhâbu, Kèyaè. Ta' langkong, ghi. Nèka aturan pesantren ta' ollè nga' nèka. Nèka pas ana'na sampèyan èbâghi jebbol laènna. Bu, ta' langkong, Kèyaè, nyo'on sapora, Kèyaè. Ka'dinto tan-tarètan apolong kabbhi, wan, wah, cermet, Kèyaè, pas duka, Kèyaè. Bisa mbi, pon? Pabâli ènggi, ta' pabâli ènggi. Dhi-budhina Pak Kèyaè, wah, adhâbu nga' ghânèka, pas wali santrè pas ngoca', "Ngembul sampèyan, Kèyaè, ko'." Duka sampèyan, Kèyaè, ko'. Pak Kèyaè adhâbu, "Jhâ' rèng sampèyan nyènga'-nyènga' ghânèka, ko'." Nèka nga' nèka nè bânnya', terutama ta' langkong nyo'on sapora. Nèka mon pas sampè' ibu'en sè pas nga' nèka, ta' kèra bettah tan santrèna sè bâdâ neng pondhuk, ambu pagghun. Mon bapa' ghi' pendhânan, kèng mon itu, si Budi itu, molè jhung nèko ambu, Pak. Mangkana sampèyan nèka ta' langkong, nyo'on sapora, pataghen. Jangan pernah coba-coba lakè bân binè panèka sè bilâ ngèrèm pottrana ka pondhuk, ka'dinto jhâ' abhânta'an masalah bâdâ neng dâlem kaluwarga, kong-langkong bab otang, malè ta' ambu pottrana. Jhâ' dhâng-kadhâng pas ngoca', "Pabhâjheng bân, Cong, ya' pannya' otangè ko', ambu, Pak, ko'." Ambu, ambu, haram ambu. Anapa? Ghuru pas ngoca' alasanna sanèka. Terro ambu kèng nolong neppa' pola nya' otangè ko'. Nèka pengalaman, pon. Bânnya' boleh terjadi seperti ini. Mon parlo sampèyan makè ta' andi' pèssè, ma' bânnya' ko'. Nèka ma' ghulâ ujian terakhir, Pak, bhuto pèssè 1,5 juta jân, Pak. Berapa? 1,5 juta. Ih. 1,5 juta, yâ. Jhâ' pon berapa, Yong? Sè soseng, jâ. Molè salam. Sabinè cermet-cermet. Jhâ' ètemmo jhâ' ta' andi' pèssè. Aghunjing, aghântèng nompa' sepeda motor, langsung wae èghutè' tabun. Apa? Adâ' remma ghellâ'. 1,5 juta neng dâ' remma bân ghellâ'. Dâ' iyâ, iyâ. Apa iyâ? Bâdâ pèssèna. Adâ'. Boh, mon tadâ' bân mangoca' dâ' iyâ. Apa? Engko' mon pas ngabâlâ. Duh, entè' jhâ' engko' ghi' otangnga. Ambu rowa. Kita itu harus pandai-pandai berbohong di depan anak. Demi napa? Demi anak ka'dinto malè terros sakola'anna. Sampèyan jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan sè kodhu tanggung jawab. Mangkèn nè sè lucu napa? Ngoca' ta' andi' biaya, emmas nèka lho. Dâri juta ora. Dâri pergelangan tangan sampè' para' dâpa' ka cènggol ro. Dâri bânnya'an sadhâjâ sè ngoca' ta' andi' biaya. Sapèna sè èkandhâng rowa sè ngoca' ta' andi' biaya. Alladaya. Pas èseppa. Wah, pacanan, ma' dâ' iyâ pidato rè kana'. Apa ma' èyonjhâng? Jhâ' ghulâ ghi' buru padâ rabu mator enga' nèka, èmot managhi pa kèyaè ghulâ. Mon la bâdâ è adâ'na mata dhâddhi pegawai negeri, jhâ' mon lambâ' PGA nè ikatan kontrak, Ka'. Ghi' asakola la èbâjâr, kalowar ghuru langsung dhâddhi pegawai. Ghellâ' ra. Jhâ' mon satèya ètabâng makè ngabi' bârâmpa. Apa? Mon ghun andi' visi misi, ta' patè lulus sadhâjâ. Kodhu andi' visi misi dan visi. Ayo, lawo-lawo. Visi, misi, visi. Ètabâng makè ngabi' bârâmpa bhâi. Bâh, sè kèyaè pas èdukanè bân-abâna. La, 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 jhâ' dhâddhiyân ghuru. Polana pegawai. Sanèka wâro'an mon rèng lambâ' tèngghi. La haula wala quwwata illa billah. Nga' nèka. Mon mangkèn marè, Cong. Apa sè èkakan bâ'na mon pas ta' dhâddhi jârèya? Nèka mangkèn kabâdâ'ân, Ka'. Dhâddhi mon ta' dhâddhi napa, cora' pas tadâ' sè èkakan korowa. Bhender? Èngghi. Mon ta' andi' ijazah, Cong, ngakan apa, Cong? Ngakan ijazah, jârèya. Ngakan apa? Jhâ' nèka mangkèn nèka, nèka. Ta' langkong. Ghulâ compo' nè bânnya' rèng ghi-soghi ta' tao SMS. Ta' tao WA, kan? Jhâ' ta' tao nolès. Jhâ' pernah bâdâ Pak Haji kèng sepuh ngomor, mangkèn. Ta' toman onèng maca. Dhâddhi makè kèyaè nelpon kènè' dukanè sangghu orèng. "Assalamualaikum." "Sapa rè?" Padahal kèyaè. "Sapa rè?" "Engko', Ji." "Engko' sapa ko?" "Anu, Ji." Majunan, kèyaè. Majunan, kèyaè. Wah, tang tolès tang nomor. Ètolès ènte' mangghi, kèyaè. Wah. Maè pangghi jhâ' ta' tao maca. Soghi konè. Dhâddhi mon masalah kasoghiyân bânnè dâri bab ghânèka. Kèng la bâdâ ampon. Bâdâ la bâgi'na bi'-dhibi' sè bângkrowa. La bâdâ bâgiyân. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Ampon la bâdâ bâgiyân ampon. Mon urusan ghânèka. Dhâddhi, empèyan mon asakola è ka'dinto niyat nyarè èlmo. Èngghi? Niyat maèlanga kabudhuwân, abâ' mellè tao ka syariat, begitu. Paham, ngghi? Abâ' mellè tao ka kalakowan ka'ma sè bhendher, ka'ma sè jhubâ'. Dhâddhi, kaulâ mangkèn, kaulâ mator nga' panèka, kaulâ ka'dinto aromasa ta'jub terhadap manakib dâri Ki Seppo ghellâ' sè sampè' sareng abâ'na dibegitukan, duma' pasra. Èngghi, Pak. Abdhina mondhuka polè, Pak. Dâ' emma'na Kè Sidogiri, dhu jhâ' lem-marè lulus UPG ghi' mondhuka. Tèngghi, ghi. Paghi' mondhukan, mon satèya la ambuwâ. Mondhuka ka'emma, Pak. Jhâ' la towa ghi' mondhuka sanèka mon mangkèn. Mangkèn mondhuk 3 taon, aromasa abit ghâllu mangkèn. Bhender? Kalangkong. Pas mangkèn pas ècontoèn sareng Kè Seppo kènto. Beliau Kè Seppo kènto alumni Sidogiri, pas pottrana sabâ' è Sidogiri. Dhâddhi nyambung sanad kaguruan, pas nyambung sadhâjâ. Empèyan sè alumni ka'anto, mayu èssè è dinna'. Paman ka ka'emman. Begitu. Pangoca', "Ana' ghulâ kè ta' pernah." Iyâ, jhâ' rèng ghi' dhukung mon empèyan. Coba jhâ' dhukung. Pa-napa mon ta' èdhukung, pagghun nèng tagghun. Ambu apa? Ambu mon terro ta' mencol dâin. Ambu tèmbhâng pamencol ta' ambu, bhender. Ambu, ambu mara, ambu mara. Wa' sapè duwâ' ro. Aro. Ngarè' bân, Pak. Èngghi, Pak. Èjuwâl, Pak. Mon na'-kana' mangkèn, bânnè soro èancam soro ngarè', tarèng èjuwâl. Aduh, lap-helap na'-kana' mangkèn. Jhâ' eppa'na ngèrèm ka pondhuk nyambi sepeda motor. Sambi molè mananan sepeda. Eppa'na bâdâ è kamar. Entar ka tempat parkir. Sepedana èlang iko. Dâmma tang sepeda iko. Panelpon ka binèna, "Tang sepeda èlang, Lè', saporana, Lè'. Ko' ghi' ta' bisa molè." "Èlang apa, yâ, sambi mananan, yâ, la tèdung." Lap-helap na'-kana' mangkèn. Mangkana empèyan, sini, sini, ghulâ ngangghuy kias aulawi, èdingngaghi. Mon rèng lambâ' ghi, pottrana orèng lambâ' nèka not-nonot ghi. Ètapaè nga' kassa'. Lah, mon mangkèn sè ta' not-nonot, kan berarti tapana kodhu tènggiyân bân rèng lambâ' apa, jân? Jhân ta' atapa, iyâ jhân salbut ka bârâ'. Èngghi, coba, coba, coba. Anu, angghuy logika kita itu. Logika kita coba mamaèn. Dâmma, Cong? Lèbâna, yâ? Wala neggu' mèlè dâmma arwah. Guru, trè-santrè mangkèn. Ma' bocor èbâsa-bâsaghi kanto. Dâlemma kèyaè adâ' ju-kajuwân sè abuwâr. Jhâ' anu, wah abuwâ, wah santrè nèng azemmil, lo. Mangkè pawon kèyaèna patompes. Kan bâdâ nèng TikTok semmil, lo. Santrè langgaran, lo, iyâ. Jhâ' kancana soro ngèco' pawon kèyaè kabbhi. Sanè tanya'aghi, "Bu Mil, ella, Mil, adu arapa tè, ko' jhâ' èlmona èbâghi, apa polè ghun pawon jârèya tè." Alah, males. Pas ngaèngan kacarètana almarhum Kè Thohir Tabata. Sareng kèyaè jâ mon èdhâbuin, "Paorè mon ta' ghâggâr, arèya sènga' ta' ollè kala." Èngghi, pajhârân kèyaè ghuru ètalèyaghi ka kan pao. Payoddhâk, yâ. Iyâ, padâ bân yondhu. Yâ, paghâggâr pawon. La jârèya, la mon rèya ollè dhâbuna kèyaè. Cerdas rè trè-santrè satèya. Duh, ya Allah. Dhâggi' sampèyan nèro'na kèyaè lambâ', gitu. Mon kèyaè lambâ' kan santrèna not-nonot, ghi' ta' apaè, ta' sarèna, èpasaè, coba. Coba. Bârâmpa pasan jhâ' polowan taon kèyaè dhimèn sè masaè santrèna. Ghi' santrè ghi' not-nonot. Sala sèttong contro jhâ' nonot, jhâ' pon. "Yâ, rè, bâ'na kon-pakon nyaèna, yâ, soro entar ka pasar, yâ." "Èngghi." "Lè ta' rèpot, can tang jhârân soro sambi, ko'. Tang jhârân soro sambi, ko'." Èsambi jhârân ghânèka, ta' ètompa', yâ. Polana dhâbuna kèyaè, sambi bânnè tompa'. Mara. Kan berarti napa can dhâbu bânnè ètafsir. Na'-kana' mangkèn nè kan pènter nafsir. "Wè, aya kocong mellèyaghi roko'na, iko. Tang sepèda wa' sambi, ko' èpatadâ' bensin-bensinna, Ka'." Alèng-lèng na'-kana', bânnè entar ka toko, è kantor, alèng-lèng, dhu ma' salènteng. Ola dârâ. Ma' dârâ, Cong. Bensinna tadâ', Kèyaè. Lha nèka mangkèn. Tafsir rowa, tafsir rowa satèya. Nèka tèghâl-tèghâl, mon. Sampèyan malè tao. Orèng lambâ' nèka santrè ghi' not-nonot, bi' kèyaè ètapaè, bi' rèng seppona ètapaè. Mangkèn santrè nga' nèka, na'-ana' nga' nèka, pas rèng seppona ta' atapa, ma' ta' jân rosak ka kabâdâ'ân. Èngghi? Mangkana can ghulâ tapè, ta' langkong mon sala pateppa'aghi, can ghulâ. Dhâddhi orèng ghânèka mon ta' mangkèn kèng awi'-ghuwi' setrum, rosak pon kabâdâ'ân. Aghuwi' setrum lèbât sholawat nariyah. Aghuwi' setrum lèbât kegiatan NU, enga' Fatayat nèka. Aghuwi' setrum lèbât haul. Sabâb rajâ, aghuwi' setrum lèbât hajji mangkèn. Kan orèng jhâ' nèng Baitullah ka'issa' mon la tadâ' rèng hajji la kiamat kan. Kan èngghi kan? "La taqumus sa'atu hatta la yuhajjal baitu," kan kiamat mon la tadâ' hajji. Kan berarti orèng sè hajji mangkèn ka Baitullah ngolak setrum. Kolak, kolak, nyetèrek, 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 nyetèrek. Molè. Èsambi kalènteng, Pak, kalèmbung. Pas bâdâ barokah. Kan tennang. Udah, mangkat polè rèng umroh, ngolak setrum polè sanèka. Bilâ la tadâ', adâ' la setrum. Dhâddhi mangkèn nèka kodhu ghâbâyaghi bâddhâ sè matombu setrum. Shalawat nariya'an, khotmil Qur'an. Karena mangkèn nèka mon ta' èghâbâyaghi bâddhâ, ta' alako kabhâghusân. Dhâddhi mon lambâ' tapa nèka, riyadhah nèka, riyadhah fardiyah. Berangkat bânnè dhad, dal, fardiyah. Bi' kadhibi' orèng, ro. Dhimèn entar ka entaran ghuwâ Pajudân, kan bânnya' dhimèn. Mangkèn ta' bisa ka Pajudân, Pak. Kadhi ponapa? Atapa nga' nèka, ijtima'i nga' nèka. Jama'i nèka. Atapa nga' nèka, pon. Kol-kompolan nga' nèka. Kolektif, nah. Tapana ghuru kolektif. Bânnè abâ'na nèka individu, tidak, sudah. Karena mon individu sengkem. Buktèna ponapa? Kor jhâ' pegghel, kor jhâ' pegghel. Andika ghulâ ma' yakin nèka, salapangan nèka onèng maca Qur'an kabbhi. Kèng ghulâ ta' patè yakin salapangan nèka maca Qur'an kabbhi. Coma ta' patè ngartè rè kana'. Salapangan nèka kaulâ yakin kaulâ. Salapangan nèka onèng maca Qur'an. Onèng. Kèng kaulâ ta' yakin salapangan nèka maca Qur'an. Artèna istiqomah bân arè maca Qur'an. Ta' patè yakin kaulâ. Bhender? Maka kaulâ andi' keyakinan, salapangan nèka bânnya'an sè ta' hatam ghi' pasa'an. Kaulâ ta' bânta sè hatam, yu kèng kabânnya'an ta' hatam. Bhender? Arowa. Arè ngatowat. Bâdâ sè sanèka, kaulâ hatam tello kalè, kè. Ngamma, kok. Ngampong kaulâ. Ka mosolla bârâ'na, kok. San lè tos-kettos sè ta' rèng bânnya'an ring-ghuring tèmbhâng bâca'anna. Dhâddhi mangkèn, nèka, mon ta' èghâbây yakin, kaulâ bân sampèyan bâdâ khotmil Qur'an. Èghâbây yakin bâdâ khotmil Qur'an ghi' rocè. Per orèng bherri' sejuz, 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 sejuz. Aro bânnè marè kabbhi. Ghuru atolè, ghuru kancana sanèka, ghuru. Sanèka. Bilâ ètotop nèng kancana, ètotop ghi. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Lebur ghuru mon jur-jujur, no. Berarti penelitian kaulâ nè sukses. Karena kaulâ termasuk terkadang dhâddhi pelaku, iyâ. Salah sèttong pelaku kaulâ sanèka, ta' langkong. Jhâ' ro-nèro, jhâ'. Kaulâ èonjhâng orèng. Èonjhâng salameddhân hamil. Maca la karè maca. Pas atolè kaulâ sakonè' sènè, sret. Ternyata sè mengandung ko'-roko'an. Asya. Arèya katempowan rè can ghun. Sè mengandung ko'-roko'an. Ta' maca. Arè parlona sapa rè can ghun? Iyâ, lè saparo, totop bi' kaulâ, Pak. Iyâ, jârèya sè ngandung ko'-roko'an, bân sè mengandung lè ko'-roko'an. Mon sè ngandung, bhândhânan ghi' makè neng-neng, pola mèkkèng lesso, Pak. Mon sè mengandung sè ko'-roko'an. Ara jhâ' maca Fatihah, jhâ' maca sholawat, jhâ' rèng parlona dhibi'. Dhin kèyaè parowat, èpamaca surat Maryam, èpamaca surat Yusuf, èsangghu dâ' pandâ' èngghi. Jhâ' rèng jhâng-lanjhâng, ajunan surat Yusuf, kèyaè, ajunan surat Maryam, kèyaè, ajunan can sè mengandung. Èbâca bân kèyaè, sè ngandung bhâi pettè' rokon. Totop bi' kaulâ, Pak. Iyâ. Ma'la bola. Sala la abâ' ta' ro'-noro' pa-apa, pas noro'-noro' tanggung jawab. Bhender, bhender, bhender. Dâr maso' akal sampèyan. Ghuru polè, ghuru. Saporan, saporan, jhâ' lang-olangè, mè. Jhâ' lang-ulang polè. Ta' langkong, nyo'on sapora. Mon sala marèn, mon sala, ta' langkong. Torè pateppa'aghi kaulâ. Embiyan mon embu'en bân eppa'en sobung omor ghâruwa. Kèyaè bâri' sabâ' è mosolla. Kèyaè soro ngimami, kèyaè soro nyombhâjângaghi. Anapa embiyan ma' asap-sepsap è bâbâ ma' ta' noro' nyombhâjângaghi? Embu'en sèr. Ghellur, ghellur. Tèngghi, ghi? Dhinèng kèyaè jhâ' ta' bâjâ, èyasta'aghi kol 2 kadhâng kèyaèna nèng. Man-nyamana sarèn bân bu' nyaè. Èjâgâi. "Assalamualaikum." "Apa, Na'?" "Eppa' matè, Kèyaè." "Sono lèngghina, Kèyaè." "Iyâ, iyâ, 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 iyâ." "Adâ' sakalè, yâ, Kèyaè." "Sobung, Kèyaè. Nemmo ajunan, Kèyaè." "Mayu, mayu, mayu, mayu." Èkowa. Sè ngonjhâng ta' abhâjâng, jâ. Torè mon èsep molè, yu. Bâjâna embiyan sasanèka, Ghuru. Ngèrèng, Kèyaè. Ajunan sè ngimami, Kèyaè. Ngèrèng, ngèrèng. Dâ' iyâ. Bhidhâ sè cè' dhâddhiyâna. Yolok nèka, Dâ'. Ngèrèng, ngèrèng, sè nyolattaghi, yâ. Ta' langkong najis, Kèyaè. Èko. Polana mandi, ro. Ta' langkong najis. Ta' andi' sarong polè, yâ. Ghuru embu'en. Bânnè parlo asap-sepsap ghuru nè. Ghuru nyangowa, nyangowa ghânjhârân, nyangowa ca'-bâca'an ghuru kakassa. Kakènè sèrèn. Tèghâl pon, ta' napa tan, makè pegghel embiyan. Pentèng ghulâ la marè mator. Jhâ' embiyan makè pegghel ghulâ molè marèna. Ta' èonjhâng polè, ta' masalah. Thank you, Kiai. Nyo'on pangaporana, Kiai. Tako' pas nempowaghi kajuna. Gus Baha, wah, kok jhâ' lebur Gus Baha. Kalau saya undangan haul, kok dhâbuna beliau. Kalau saya undangan haul, tapi putra-putrinya itu saya lihat ada yang ndak baca tahlil, pulang saya itu. Karena itu memang keperluan yang ngehaul itu, bukan saya. Saya cuma undangan. Wah, cocok kan. Tapi manabi kiyaèna pottrana ghuru paghi', "La ilaha illallah." Ghi' noro', kobâsan, ya. Jhâ' parlo nerrowa. Pas ngoca' ngodâ orèng, pas ngoca', "Dhu napa? Dhu jhâ' makaèn lè bherri' berkat." Sè ghu ta' bisa mellè berkat, dhi. Jhâ' rèng abâ', kèng, wah, saporana niat ngarghâ'na tuan rumah, ghuru nè. Bhender, ghi? Sèpa, mangkana, Bu, Ibu, sampèyan lakèna, Bu, mon andi' parlo karo, ojhâk, Bu. Jhâ' la roko, Pak. Ta' enga' ka dhâbuna Ki Muslim. Kassa' noro' maca. Ko' ta' tao, jhâ'. Dinah la, abi kebbi ro ta' temmo, jhâ'. Engko' sè maca ta' tao, abi kebbi, abi kebbi, lebbi abi kebbi dhiyâ. Jhâ' rèng ta' kèra ngèdingngaghi, jhâ'. Dhâddhi ko' mokka' pagghun abi kebbi, ili, lebbi kebbi, ili. Kenapa, jhâ'? Maca apa, ko'? Maca sholawat. Maca istighfar. Oh, cola kalau ngasèhona Kholil. Sè soro nyombhâjângaghi orèng anu ghuru can. Wah, mayyit è bâ' budi. Rèng bânnè Islam, bânnè Islam. Mesti mayyit bâ' budi bânnè bâ' yâ. Kan bâdâ Syaikhona Kholil. Anu, pakon nyombhâjângaghi, dhâddhi bâdâ pessen, engko' soro bhâjângaghi, ko'. Padahal kènè' bâdâ rèng Islam soro bhâjângaghi Syaikhona. Lè Syaikhona nè dhâri sakèng toleransina. Iyâ, mayu, kèng mayyit bâ' budi. Iyâ, bânnè bhâjâng mayyit. Aduh, adâ', iyâ. Cerdas, ro. Cerdas, ro. Cerdas, ro. Mas mayyit bâ'. Mon coba iyâ adâ' kan, dimmo kan ta' ollè nyombhâjângaghi anu. Bâ' budi, Bang. Iyâ, Bang. Allah. Torè, sampèyan pateppa' polè kabâdâ'ân nèka. Molaè ta' jân salbut. Mungkin jân salbut, mangka. Masa' sampèyan ta' curiga, ghi? Ri'-bâri'en, ghuru. Sè biyasa banjir rè Sampang, Ka'. Pas ri'-bâri'en, pas Mekkasân bân Sumenep sè banjir. Ma' pas la ngèrset ka tèmor, can ghulâ. Ghulâ ngètèk, ghulâ. Apa ma' ngèrset ka tèmor, can ghulâ. Ghulâ atanya, è Sampang ta' banjir. Ah, ma' sè biyasa banjir, pas ta' banjir, can ghulâ. Lè Mekkasân banjir è bârâmma, Ka'. Ta' bisa, bânnè totop jhâlân. Pakè Sumenep kan banjir, ghulâ, totop kan. Can ghulâ. Ma' bâk ngatèmor rè la, can ghulâ. Ada apa ini? Kan dâ' iyâ. Kan berarti bâdâ tatandhâ, torè pateppa' kabâdâ'ân. Malar moghâ dhâri cellep kabâdâ'ân nèka. Dhâri parèng terros saè kabâdâ'ân. Amin. Ya Rabbal Alamin. Palèng akhèr. Palèng akhèr. Tako' ta' abhâjâng asar. Ghulâ sè palengngen bân sampèyan. Ta' langkong. Palèng akhèr. Sampèyan kan terro èlmo manfaat. Èngghi? Sampèyan mon terro ollè èlmo manfaat, jauhi empa' parkara. Jauhi empa' parkara. Arba'un la yanfa'u ma'aha ilmun. Ka'dinto ca'èpon Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Bâdâ empa', bilâ orèng andi' empa', ta' kèra manfaat èlmona. Empa'. Sèttong, hubbud dunya. Jhâ' bur-lebur ghâllu ka dhunnya. Andi' dhunnya yâ torè, kèng jhâ' palebur ka dhunnya. Pon paham, ghi? Jhâ' sakèng èghâbâyâ kegiatan untuk pendidikan, èbâghi bân sampèyan ta' èman. Sènèng, lè. Ghuru berarti ta' hubbud dunya. Mon ètekkem ngono lo, hubbud dunya. Dua, wa nisyanul akhirah. Sampèyan makè andi' èlmo, mon sampè' dâlâ kaloppaè ka akhèratta, sampèyan ta' kèra manfaat èlmona. Mangkana mangkèn èberri' haul, ka'dinto jhughân terro maènga'a bahwa kita akan pulang ke akhirat. Yang nomor tello', khauful faqri. Sampèyan nèka bân ghulâ andi' èlmo, mon ghi' tako', tako' mèskèn, tako' mèskèn. Engko' mon ghun mondhuk molo tako' mèskèn. Ta' kèra manfaat èlmo. Jhâ' ko'-tako'. Jhâ' ko'-tako'. Karena ghulâ bân sampèyan ka'dinto mon urusan rejekkè ka'dinto bâdâ Allah. Bân lako sampè' samangkèn ghulâ bân sampèyan ta' èpakon bân Allah. Soro èpakon alako. Alajâr, bhunten. Atanè, bhunten. Adhâghâng, bhunten. Jadi apapun saja yang kita bisa tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi kita semua. Tekuni satu bidang akan menjadi ma'isyah bagi kita semua. Tekuni. Napa bhâi? Sampèyan lebur ka sound, la tekuni. Dhâddhi bâlânjhâ ghulâ ghu. Sampèyan lebur ka mano'. No' kètèran? ètakonè. Sampè' profesional carana mandi'i, carana makanè. Mon embiyan sè makanè, pas ternyata ghânèka, pas monyèna agurugdu. Hur ketekuk, kuk, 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 kuk. Jhâlâ adâ' iyâ ompama. Bilâ embiyan sè makan, rajâ bâlânjhâ dâri mano'. Sè ompama ètèngghi. Embiyan mandi. Tekkonè ka mandina embiyan. La jhâ' alako laèn. Atapa pon onom ya. Insyaallah. Dâddhi dubes, Mbak. Dukun besar. Dubes, dukun besar. Mandi embiyan ghu-lagghu. Bânnya' orèng acabis. Sandhâr orèng acabis, ghuru katarèng ghun karè atanya. Dâri kamma? Di Lenteng iku. Napa kaparlowan? Abdhina terro abinèya polè. Pon. Apa napa kèya? Ghulâ ta' bisa, pas nyoro embiyan. Nèka napa nèka kaparlowan nèka? Anu, Kèyaè. Abdhina mokka'a toko 24 jam. Sukses, Kèyaè. Sukses. Sih, iyâ, ro. Tao sawet, ro, bhunten. Anu, abdhina nangghâ' parlo, Kèyaè. Dâ' remma sè ta' ojhâna. Insyaallah. Kor ta' ojhân. Yâ, tèmbhâng ghighiri. Karena, oh. Insyaallah, kor ta' ojhân. Yâ, tao kor ta' ojhân. Dhâddhi, ghu-lagghu ternyata pas ojhân. Napa ghulâ sè ngoca' jhâ' rèng kor ta' ojhân? Iyâ, berarti kèng ojhân. Kèng bâdâ jhât kèyaè nè cè' mandin, bilâ sè kadhâbu ghuru mustajab. Bâdâ. Mandhâr. Sè polè. Sèra polè. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto. Sènga', jhâ' ko'-tako' ka manossa. Wa khaufun nas. Ghulâ terro matora dhâbuna Kè Omar. Kè Omar Berberingin. Tegghu' ghi. Dhâbuna sanèka. Pateppa', paloros, pabângal. Pateppa', paloros, pabângal. Pateppa' artèna pateppa' lakona. Jhâ' mèkkèrè orèng, jhâ' dhin dhibi' pateppa'. Paloros atas jhâlân Allah bân Rasulullah. Pabângal. Mon la abâ' la ta' andi' sala, jhâ' ko'-tako'. Orèng kan sè tako' bilâ la ta' jujur, oke. Bilâ la ta' jujur, abâ' sala, kan tako' tatemmo bân nèka, tako' tatemmo bân nèka, tako', bhender. Jhâ' mon abâ' pernah sala ka orèng, ghuru orèng update status sè sangghu ngoca'è abâ', padahal enjâ'. Sial, lo. Apa rè kok ngoca'è rèko' rèya? Pas sial, lo. Padahal bhunten ta' ngoca'è bhunten. Kèng abâ' andi' sala ka ghânèka. Dhâddhi pas sial mono, lo. Sella tatemmo kok ma' cora' nerkem arè. Padahal kèng ngètèk tang nang ajât. Bânnè nerkemma ghuru ngètèk tang nang ajât. Dhâddhi ka'dinto. Sè, pateppa', paloros, pabângal mon ta' sala. Yâ dhigghâl pon. Makè lè buru ma' èancam bân orèng, mon jhâ' la ta' sala, ghi' la neng-neng pabângal. Bângal nè bânnè soro narka porè. Ro nyaman engko'. Bângal nè kan apa? Ijâ ko'-tako'. Bân èokom aja. Ijâ ko' ta' sala. Yâ la dinah. Ka ghuru bângal nyaman. Yâ la dinah. Apa buktèna engko' sala? Bân sènga' bân anu. Yâ la dinah. Sanèka, paham ghi? Yâ mon sala, yâ jhâ' ngal-bângal. Jhâ' ngal-bângal. Dhâddhi mon ghulâ mon sala, mon pas ghi' bângal, yâ tolos nyellem mongghu jhâ' lapor. Bhender ghi? Nèka prinsip. Saya kira ini yang saya bisa sampaikan. Sè palèng akhèr malè bâdâ ollè sampèyan, dâri ma' kesimpulan ghellâ'. Mon bâdâ empa' sifat èlmo ta' kèra manfaat. Sèttong, lebur ghâllu ka nomor dua apa, Chan? Kaloppaè ka akhèrat. Kaloppaè. Apa bâdâ akhèrat terro? Kaloppaè ka akhèrat. Sè nomer tello', tako' ka, sè nomer empa', tako' ka orèng. Dhâddhi kita kèra manfaat èlmo. Mon la tako' ka orèng, mara. Yâ torè sampèyan marèna sambutan. Huh, dâ' remma ghulâ. Ta' bisa, ta'? Tako' ka orèng. Jhâ' tako' la biyasa, ta'? Bilâ la èsoro tahlil, sampèyan mimpin tahlil. Dâ' remma, bah, ta' bisa, ta'? Ta' kèra amanfaat, ghuru, ta' kèra amanfaat ka orèng, ghuru, èlmona. Dhâddhi, mangkana mon sampèyan andi' pottra bâdâ kanto, mon noro' lomba, panoro' dinah makè ta' toman juara. Sampèyan umpama pottrana makè la noro' malolo ta' toman ngennèng hadiah, ghuru, mellèyaghi bhâi. Anapa? Sè kapentèng napana? Sè kapentèng bângalla tampil di hadapan orang. Sè. Mangkana ghulâ segghut ngoca', mengapa dia bisa? Karena dia sudah terbiasa. Ya, dia bisa karena sudah biasa. Musleh nèka bisa apidato bânnè kèng alim, kèng polana la biasa. Coba ta' biasa, ngètèk. Ghulâ lambâ', akad nikah ghulâ, qabiltu nikaha, nèka èolangè du kalè. Anapa? Ta' biasa. Sehingga ta' bisa. Ini, ta' mon èolangè polè, insyaallah. Bisa. Ya, jhâ' rèng kèng tako'. Ta' kèng tako', ta' khaufun nas, ta'. Khaufuz zaujah. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan, kurang langkong nyo'on sapora. Du'a nèka. Abhâjâng, nyè. Mala lanjut malolo. Ghulâ ghi' ta' toman haid, èngghi mon empiyan haid. Ghulâ ghi' ta' toman, mon mènjheng. Ghi' abân. Iyâ, toro' empiyan kènè. Marèn pas temmo tasellem, arèna la tadâ', la pas adzan dhâggi'ân. Torè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم واحفظهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. يا من بيده أمور الناس، يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا نور الجديد هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير، بحق قولك: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، يأتين من كل فج عميق، يأتين من كل فج عميق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.